Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia loke prosesu tenderizasaun hodi kompra tan ambulánsia haat. Daudaun ne'e komunidade sira iha munisípiu, liuliu iha área remotas, sei enfrenta problema falta ambulánsia. Nune'e iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ne'ebé aloka ba Servisu Nasionál Ambulánsia Emerjénsia Médika IP, daudaun ne'e loke ona tenderizasaun, nune'e kompañia sira bele konkorre hodi kompra ambulánsia emerjénsia haat hodi koloka ba munisípiu sira ne'ebé identifika ona. Diretór Jerál SNAEM hateten, ambulánsia haat ne'e ho ekipamentu báziku no avansadu kompletu iha laran. Ambulánsia ne'ebé ita atu kompra hamutuk haat, entaun ida ba pediatria, ida tolu ne'e ita ba koloka ba iha munisípiu sira ne'ebé ita identifika, bazeia ba dadus pasiente ne'ebé sira transfere barak liu kada fulan. Portantu, servisu emerjénsia Ataúro mós foin mak hamriik, i sira ambulánsia seidauk iha, ne'ebé posibilidade ita aloka ida ba iha, ita koloka ida ba iha munisípiu Ataúro. Rua seluk ita haruka ba iha Viqueque, i ida ita sei mantein nafatin iha kapitál Dili, hodi responde ba iha servisu emerjénsia munisípiu Dili nian, tanba Dili hanesan kapitál, pasiente ne'ebé ke barak liu, iha atividade nasionál, internasionál no relijiozu ne'ebé barak, entaun presiza mós ambulánsia barak iha kapitál Dili. Diretór Jerál SNAEM ne'e mós rekoñese komunidade sira iha área rurais kontinua enfrenta problema falta ambulánsia, tanba iha munisípiu balu sei iha ambulánsia ida. Hotu-hotu enfrenta situasaun ne'ebé hanesan, mas munisípiu balu sira hetan ona ambulánsia rua kada munisípiu, ezemplu Aileu hetan rua, Lautém rua, Covalima rua. Seluk-seluk sira sei mantein ho ida, balu rua, hanesan Baucau mós iha rua, i tolu maka seidauk hetan. Tanba ne'e tuir ita-nia planu estratéjiku ita hakarak kada munisípiu hetan ambulánsia mínimu ne'e tolu, máksimu neen kada munisípiu.